Aruba Hospitality Security Foundation ta traha hunto cu diferente stakeholders, entre otro e miembronan di AHATA, miembronan di ATSA. Nos tin miembronan tambe den diferente area di comercio, cu ta den e area comercial turistico. Esaki ta Palm Beach, Eagle Beach area, esey ta e areanan cu mas tanto nos tin oversight riba dje, y esey ta door di e Tourism Patrol Aruba. Nos a expande e team di Tourism Patrol Aruba. Nos tin dobbel e capacidad di loke nos a cuminsa cu na december 2023 y nos a termina cu un capacidad caminda nos a redobla e team. Nos a coy mas area y nos a expande horarionan tambe di 7:30 mainta te cu 10:00 di anochi. Pa loke ta e TSPA, cu ta e organisacion cu Aruba Hospitality Security Foundation a pone hunto pa traha un grupo di profesionalnan cu ta patruya e area di beach y e areanan di caminda di mas trafico di turista. Y nan rol ta pa provee e servicio caminda hopi biaha pa ta hendenan tin pregunta, pa tin presencia tambe. Nan ta getrain door di nos cuerpo policial y tambe door di un team di compania di security, si, seguridad priva, cu tambe ta traha cu varios companianan grandi na Aruba. Tin e tendencia di grupo di muchanan young ta canando rond den e area, nan ta busca cos pa haci pasobra nan ta hunto y door di bay papia cu nan, adreseer nan, tiki tiki nos ta wak cu nos por cuminsa tackle mas miho. ATA ta provee e fondonan pa e fundacion di Aruba Hospitality Security Foundation. Nos ta duna trainings nan den area di sector di security y na mesun momento nos ta financia e Tourism Patrol Aruba, cu ta provee seguridad priva pa loke ta e area turistico aki. Tourism Patrol Aruba ta pa nos comunidad di Aruba y nos bishitantenan turistico. E ta pa provee seguridad den e area turisticonan aki manera Palm Beach, Eagle Beach. Nan ta trafica e beach tur dia, nan ta cana riba e pathways nan of nan ta riba nan bikes nan tambe. E team cu ta henter dia den solo y nan no ta den auto den airco, nan ta riba caminda, canando y nan ta conversando cu tur bishitantenan, ambos local y turista. Y na mesun momento nan a yega di asisti den diferente situacion localnan cu tin un of otro problema ora nan ta bishitando nos area turistico, un persona cu por ta atrapa algo riba beach, nan ta yuda cu asistencia medico di parti ey tambe, pasobra nan ta getrain nan. Nan ta getrain den first aids, si tin emergencianan medico tambe nan ta getrain pa nan por tackle esaki, mientras tanto otro servicionan lo por yega e ora pa sigui yuda.